Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu Rahayu Sagung Dumadi Sugeng pepanggihan dipun tepangaken nami kula Fajruddin Aulia Baihaqi nim akhir sekawan dosa kali kelas kalih 33 B angkatan kalih 33. Kula saking prodi S1 Pendidikan Basa lan Sastra Jawi Fakultas Basa lan Seni Universitas Negeri Surabaya. Ing video iki kula badhe ngambat ngenani dokumentasi folklor Jawa kanggo njangkepi tugas mata kuliah folklor Jawa. Dosen pengampu mata kuliah yaiku Bapak Dr. Angges Sukarman MSI. Dokumentasi folklor Jawa ne yaiku arupa cagar budaya Sunan Sendang ing tlatah Sendang Dhuwur, Kecamatan Paciran, Kabupaten Lamongan. Sunan Sendang utawa kang duweni asma Raden Nur Rahmat yaiku salah sijine ulama utawa waliwo kang nyebake agama Islam ing tlatah Sendang Dhuwur, Kecamatan Paciran, Kabupaten Lamongan. Raden Nur Rahmat kali ibuke pindah menyang tlatah Sedayu amarga ing tlatah Sedayu wonten peperangan, sehingga Raden Nur Rahmat kali ibuke pindah ing Bukit Amitunon kanggo nyelametno awake dhewe lan ibuke. Kanggo ngeteni ngenani kepiye sejarahe Kanjeng Nur Rahmat ing tlatah Sendang niki, monggo saged nyekseni video wawancara iki. Nggih, sugeng pepanggihan, kula saniki badhe wawancara ngenani situs cagar budaya Sunan Sendang ing tlatah Sendang Dhuwur, Kecamatan Paciran, Kabupaten Lamongan. Kula sakniki kalih Bapak Fajruddin minangka juru kunci utawa sing dibajaya jaga situs budaya niki mliginipun makam Sunan Sendang. Nggih, Bapak niki kula badhe wawancara ngenani sejarah Sunan Sendang. Nggih, pertama kepiye asal usul Sunan Sendang niki ngantos kok saged menyebarkan Islam ing tlatah Sendang niki? Sunan Sendang utawi ingkang paring asma Raden Nur Rahmat, beliau salah setunggaling ulama ingkang berpengaruh dalam penyebaran Islam di Pulau Jawa, terutama di wilayah pesisir Papua. Beliau putra dari Syekh Abdul Qohar saking Baghdad, lan ibunipun bareng asma Dewi Sukarsi saking tlatah Sedayu. Dewi Sukarsi ibu putri dari Raja Sedayu, putri dari Tumenggung Jaya Sasmitra. Kacariyos riyen wekdal Syekh Abdul Qohar medal saking nagari Baghdad, beliau pada akhirnya sandar ten pesisir Sedayu Lawas dan pelabuhan. Riyen Sedayu Lawas itu pelabuhan termasuk Kadipaten Ageng. Pelasan kepanggih kalian Tumenggung Jaya Sasmitra utawi ingkang dulu Raja Sedayu. Singkat cerita, beliau Abdul Qohar pun pundut mantu kalian Raja Sedayu Tumenggung Jaya Sasmitra. Dinikahaken kali putrinipun ingkang paring asma Dewi Sukarsi. Singkat cerita, saking pernikahan iku wau, saking dedaupan iku wau, lahir putra ingkang paring asma Raden Nur Rahmat. Raden Nur Rahmat dipun didik kalian ibuke ten tlatah Sedayu. Karanten wekdal niku Syekh Abdul Qohar wangsul dhateng negeri Baghdad. Mantunipun Syekh Abdul Qohar wangsul saking negeri Baghdad, kerajaan Sedayu mengalami peperangan utawi gejolak. Syekh Abdul Qohar gugur saking peperangan iku wau. Karaten gejolak kerajaan Sedayu niku wau, akhirnya ibunipun Sunan Sendang utawi
Tegal itu kasih barang Sunan Endang Raden Rahmat. Saya ketika kerajaan Sedayu gejolak mengalami gejolak peperangan, beliau dari Sudarsin kalian pun Raden Rahmat medal saking telapak Sedayu, terus manggen datang tubuh kuno. Nah, sedang ini penemuan saya dulu itu disebut tubuh angin kuno. Beliau dididik kalian ibune babat alas dan wow, menawi asal usulnya kenapa bisa sampai di sini. Jadi dulu ketika gejolak peperangan di kerajaan Sedayu, beliau dan ibunya itu keluar dari kerajaan Sedayu dan menempati alas Tuman sini. Beliau berproses di sini, babat alas di sini. Nggih. Kita kenan kaping kalih nggih. Cara penyebaran agama Islam niku tenggene Tlatah Sendang niki nggih. Amargi kan napa yen niku masa akulturasi, masa peralihan. Sistem dakwah beliau. Jadi dulu itu begini. Beliau itu dididik oleh ibunya. Ibunya itu seorang yang alim dan pintar. Beliau diajak riyadhah dan dididik oleh ibunya. Beliau dididik oleh ibunya untuk bercocok tanam. Orang muda itu diajari ibunya untuk bercocok tanam, untuk mencari maisha buat bertahan hidup. Beliau diajari bercocok tanam, salah satunya itu apa istilahnya, tanduran itu nandur siwalan, terus virus kali tebu. Nah, beliau bercocok tanam di sini dan hasil pertanian beliau itu sangat bagus, sampai pada akhirnya banyak masyarakat yang ingin belajar atau menimba ilmu kepada Raden Rahmat. Raden Rahmat itu orangnya yang sangat sederhana, beliau sangat sederhana dan sangat terbuka dengan siapapun. Nah, ketika banyak orang-orang atau masyarakat yang ingin menimba ilmu atau belajar tentang pertanian itu tadi kepada beliau, itu yang dimanfaatkan oleh beliau untuk berdakwah. Jadi beliau itu sistem dakwahnya itu mungkin apa ya, kalau bahasanya sekarang itu ya sosiokultural. Jadi mengakulturasi budaya yang melekat pada masyarakat dan ditambah dengan nilai-nilai keagamaan atau ketauhidan. Jadi dengan bercocok tanam, beliau mulai mengenalkan kepada masyarakat tentang esensi ketuhanan. Pelan-pelan beliau mengajarkan sampai pada akhirnya banyak yang mengikuti beliau, dan itu pun tanpa paksaan. Oke, kita kemen sak banjiran iki kan sampun sejarah niku nggih. Sakniki peninggalan niku. Raden Rahmat sing tenggane Tlatah Sendang mriki niku napa mawon? Peninggalan Raden Rahmat kathah, termasuk masjid, sumur, dan makam beliau. Jadi salah satu kelebihan beliau atau karomah beliau yang dikenal masyarakat itu kan memindahkan masjid dalam waktu yang singkat. Jadi dulu ceritanya ketika banyak masyarakat yang sudah mengikuti beliau dan banyak yang masuk Islam, akhirnya beliau sadar butuh sarana untuk beribadah. Akhirnya beliau sowan ke Sunan Derajat minta solusi. Akhirnya sama Sunan Derajat beliau diutus ke Tlatah Mantingan Jepara untuk menemui Ratu Kalinyamat. Di sana beliau disuruh Sunan Derajat untuk membeli masjid kepunyaan Ratu Kalinyamat. Di sana ada masjid yang memang pada waktu itu menjadi apa ya istilahnya, banyak orang yang memiliki atau menjadi primadona pada waktu itu.
itu banyak kiai-kiai atau ulama yang ingin memiliki masjid tersebut. Masjid itu punya Ratu Kalinyamat dan yang membangun adalah almarhum istri Ratu Kalinyamat, yaitu Raden Tholik. Beliau datang ke Telaga Mantingan menemui Ratu Kalinyamat, menyampaikan maksud dan tujuan beliau, bahwasannya beliau mengenalkan diri, saya Nur Rahmat, saya dari Tlatah Sendang Luhur. Saya diutus oleh Sunan Derajat untuk membeli masjid panjenengan. Tapi Ratu Kalinyamat menimbali dengan jawaban, masjid itu ora tak dol. Kan karena orang ceritanya masjid itu. Masjid itu ora tak dol. Nanging bojoku dhisik tau pesen lan ngadakno sayembara. Bahwasane sapa sing iso mindahno masjid iki dengan waktu sesingkat-singkatnya tanpa bantuan siapapun, maka masjid ini akan jadi miliknya. Dan selama kurun waktu dari ketika istri beliau masih hidup, itu belum ada yang berhasil, belum ada yang mampu. Mendengar jawaban Ratu Kalinyamat seperti itu, akhirnya Mbah Sunan, karena secara usia juga lebih muda, akhirnya beliau merasa tertantang juga. Beliau minta izin kepada Ratu Kalinyamat untuk kembali, dan setelah kembali beliau itu riyato. Dalam riyatonya itu tadi, beliau dalam riyatonya ya, beliau itu dalam catatan cerita itu beliau bertemu dengan Sunan Kalijaga. Nggak tahu apa yang disyaratkan, tapi setelah riyato beliau kembali ke Tlatah Mantingan. Ketika beliau kembali ke Tlatah Mantingan, beliau menghadap Ratu Kalinyamat dan meminta izin untuk membangun masjid. Mendengar ucapan Sunan Sendang, Ratu Kalinyamat menimpali monggo kalau memang bisa. Setelah itu Sunan Sendang atau Ratu Rahmat, beliau menghadap kiblat seraya berdoa dan menghentakkan salah satu kaki ke tanah. Pelan-pelan masjid ini terbang dan secepat kilat hilang dari pandangan mata. Masjid ini pelan-pelan terbang dan sampai pada akhirnya berdiri di pinggir. Jadi masjid ini termasuk salah satu peninggalan dan bagian dari perjuangan beliau dalam bersiar agama. Ada lagi peninggalan beliau itu sumur Giling. Nah, sumur Giling dulu itu sama usianya dengan masjid. Jadi dulu ketika masjid sudah berdiri di sini itu sulit untuk mencari sumber air. Akhirnya beliau memohon, beliau tafakur, meminta untuk ditunjukkan letak sumber air. Setelah beliau keluar dari masjid, ternyata di sebelah timur masjid ada pancaran sinar, dan ternyata itu letak sumber air, dan yang sekarang jadi sumur Giling. Nah, kalau peninggalan yang lain mungkin komplek, kalau yang nuansa Hindu, atau karena memang pada itu masa-masa peralihan, masa kulturasi. Niki pitakenan terakhir mawon. Kan gene wilayah niki nggih mligine kompleks Sunan Sendang niki wonten kegiatan khas utawi kegiatan rutinan. Oh, acara-acara. Ten Sendang, terutama Sendang Luhur ini masyarakatnya itu ngomong guyub, rukun, dan memang syarat akan budaya. Jadi di sini kalau acara-acara tahunan, acara rutinan itu banyak, termasuk acara-acara hati, mungkin peringatan Hari Besar Islam, dan letaknya pun, tempat acaranya pun tersentral di Masjid Kesunanan, karena di sini itu termasuk masjid sejarah. Selain itu mungkin ya acara haul beliau ini kan memang biasanya diadakan setiap 15 Syawal atau 15 Syawal. Dan ada acara-acara budaya yang menjadi
pra-acara kalau beliau. Jadi biasanya itu ada acara ruahan, itu sudah masuk tercatat di kalender pariwisata Kabupaten Lamongan. Ruahan itu acara budaya, jadi biasanya itu ada acara kira budaya dan menyebutkan apa khas yang ada di sini, mungkin peninggalan beliau atau kultur apa yang memang ada di masyarakat yang untuk diangkat menjadi tema ruahan tersebut, dan itu menjadi acara tahunan. Nggih sampun cekap semanten, matur nuwun nggih Bapak. Cekap semanten wawancara niki nggih mugi-mugi saged manfaat lan saged maringi informasi dhateng panjenengan sedaya. Nuwun. Peninggalan kang paling populer ing tlatah Sendang niki yaiku Masjid Tiban. Peninggalan sabanjure yaiku Sumergiling. Sumergiling yaiku salah sijine peninggalan kang dadi sumber mata air ing jaman biyen. Pas waktu Sunan Sendang ing tlatah mriki. Pengen ngerti bentuke? Ayo melu aku. Iki yaiku bentuke Sumergiling. Diarani Sumergiling amarga cara nggunakake di kaya digiling. Nah, Sumergiling iki biasane digunakake kali masyarakat setempat kangge adus, kanggo nyucikake awak lan ngalap barokah. Nah, peninggalan sabanjure yaiku wujud-wujud akulturasi budaya antarane budaya Jawa, budaya Hindu-Buddha, lan budaya Islam. Pengen ngerti apa wujud-wujud akulturasi budayane? Saksekno video iki. Cekap semanten video andalan saking kula ngenani situs cagar budaya Sunan Sendang ing tlatah Sendang Dhuwur. Mugi saged manfaat kangge kita sedaya lan wonten kirang langkungipun kula nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, nuwun.